Chi'n gwybod be, dwi'n crwydro'r sioe o un lle'r llall, ac wastad yn ffindio gwynebau cyfarwydd a rhyw deja vu. A mae yna wyneb cyfarwydd yma yn yr efail, Lisa Harding. Ti'n o lew erbyn lenni? Ydw, good diolch. Da ni'n cwrdd bob blwyddyn ma, dwi'n rhyfeddu at y gwaith heiar yma. Dych chi'n meddwl am efail, dych chi'n meddwl am bedole, ond mae yna gymaint mwy yn digwydd mewn efail yn does? Oes. A gwaith gwych, a gwahanol gategoriau. Be sy'n gen i fan hyn te? Awn ni drwy bethau fesul un. Be di'r categori yma i gychwyn? Wel, mae gwahanol categoriau. Right, okay. Mae gwaith gan myfyrwyr, mae gwaith gan gofaint sydd wedi bod yn gweithio dros blynyddau. Right, okay. Rhai yn gwneud gwaith addurniadol, rhai yn gwneud pethau defnyddiol. So mae categori agored yn bwys beth ydych chi'n neud, yn bethau bod chi'n fyfyriwr, unrhyw beth gan fyfyriwr, unrhyw beth. Mae gwaith myfyrwyr draw myna hefyd. Mae'r dîm camera o ffordd. Mae'n rawn i fan hyn. Mae'n gyfring ma, Lisa, mae'n iawn. So, gwaith myfyrwyr di hwn, ie? Ie, gan myfyrwyr, ydy. Oedd e'n gweithio arno fe dros am tua 3 mlynedd yn y coleg. Dim full-time? Na, dim full-time, ond ie, mae'n arbennig. Yna lot fawr o waith, yna'n does? Os. A dim welding ar gyfer y lle? Na, cael pethau'n syth a chwyd, ben sy'n gyd yn dda. Dwi wedi gwneud chydig o waith heiarn, ond dydy rhywun yn gwerthfawrogi, achos chi'n gwybod bethau fel hwn wan. Dydy o'n edrych yn rhywbeth anodd i'w wneud, ond cerwch chi ati i wneud hwnna? Ie, ydy. A mae ffair weldo, pethau a twisto, ie. Ie, ar y pethau yma wedyn, maen nhw'n grefftus yn nhw, mae twistio darna hi ar mae yna brisiau ar rai pethau yma, does? Dwi wedi gweld nhw ar werth. Maen nhw'n rhad, rili, am yr amser, achos... Am yr amser mae'n cymryd, ie. Mae o'n lafu'r cariad, mae'r gof, mae o'n mynd ati a wneud y job yn iawn, yn dydi? O'n i mlaen i fan hyn, be di hwn te? Spit jack yw hwnna. So mae i fod rope o gwmpas fan hyn, string, a wedyn chi'n cael y spit fan hyn. Right. Fi ddim cofio, wneud rhywbeth dy fe. Mae'n troi. Na, beth sy'n troi? Mae rhywbeth yn troi. Oh god, fi ddim yn gwybod. No, I don't know. Beidiwch â ffwrnio. Mae o'n gweithio, mae o'r werth yn rhaid yn resymol dros ben. Mae dan o string ar gos. Mae eisiau coctyn yn does. A rhywun di slipio fyny yn ole. Dwi'n gwybod beth i hwn. Bwrdd gwyddbwyll. Ie. Esgo, mae eisiau dyn cri, chwarae gwyddbwyll yn hyn. Ie, fi'n siŵr bod fi'n edrych. Does, mae werth i weld. A lot o fanylion bech yn does. Mae nhw'n grefftus dros ben. Os. Chi'n chwarae chess? Na, dw. Na dych? Na. Ti'n chwarae chess? Dim rili, sgan i'n mynedd. Un peth ydych chi yn neud yn wych, ydy wneud y stwff ma chi'n iawn. Dwch draw yn un baw, ni gael gweld eich gwaith chi. Glywys i bod chi'n rhoi gorau i wneud y job. Ydw, fi wedi cael swydd 9 till 5. Mae hwn yn swydd a ydych chi'n wych ar eich swydd. Ydych y gwaith gwych ma sydd gennych chi? Diolch, jyst bethau bach. Bethau bach, crefftus dros ben. Ond nhw'n chi'n dal ati yn ei chydig fi nos. Mae eisiau hobi yn does? Os. Ar y pen wythnos. Ar y pen wythnos. Yn y geiaf pan mae'n oer. Os da chi'n rhoi gwersi, falle ddoi draw am wers o bryd, achos dwi'n impressed iawn. Rhaid fi tacluso'r efail gyntaf. Mae'n iawn. Efail fler a efail brysur. Diolch am y sgwrs a pob lwc wedi rhyw wythnos. Diolch.